Kanal vɩɩm koɛɛ gɛtba la LVD kelgdba d pʋʋsda yãmb ne woto wẽnde yaa ne sũ-no-kãsenga tɩ tõnd paam tɩ yãmb be plateau kõngã zugu la antenne zug tɩ d na n sõs ne taaba kaset vẽnegra sõsg pʋga. D kotame tɩ Wẽnnaam sõngdo tɩ pɩʋ wakat sõng pʋga. Rẽ rũnnã le tara sũ-noogo tɩ d paamame tɩ d baaba la d ma b na n wa n pʋɩ b tẽeb kaseto, b tẽebã vɩɩm la b vẽnegd ne kaset buud toor-toor b sẽn tare tẽebã sõngr yĩnga. Rẽ wã zĩndi kelgr pʋg tɩ mo-mosã bala y na n paama d baaba wã ne d ma wã bũmb ning b sẽn segl n na n wa kõ yã na n yɩ neere. Rẽ d pʋʋs la fãa gill kɛp ne waoong yɛsa kaset vẽnegra sõsg pʋga. Rẽ wã papa, d na n pʋʋsa yãmb ne waoongo y zak rãmba. Ya laafɩ. N faa, ok, d'accord. Tõnd sũur noomame tɩ yãmb sak n na n wa Kanal vɩɩm koɛɛga plateau zugu tɩ get ba tõog n paam bũmb sẽn na n sõng b tẽebã vɩɩm pʋga. Wẽnnaam ning y bark nanda. Rẽ wã d na n kosame tɩ yãmb vẽneg y menga ne getba la kelgdba. D'accord. Sɩno mam yʋʋr yaa pasteur Daniel Ouedraogo, yaa aumônier get hôpital Yalgadu. Ah bon. Ok, pʋʋsa yãmb barka. La papa, yãmb rogmã tẽng yaa yɛ sãn ka na n nams yã? Mam roga Ramongo, saka yʋʋr la Kolonkande. Ok. Rẽ waam sẽn yeel Kanal vɩɩm koɛɛ getba tɩ a papa ka wa b yembr t'a a mama tũume. Mama, d na n pʋʋsa yãmb ne woto wẽnde y keemame la. Laafɩ bee. Zaka fãa. Laafɩ bee. Ao kẽem dãmbã la d yaopa. Ayo, fãa yaa laafɩ. N faa, ayo, yaa ne sũ-noog tɩ d paam tɩ yãmb na n wa n kõ Kanal vɩɩm koɛɛ getba bũmb sẽn sɩd yaa sõma wala sẽn na n sõngd tẽebã vɩɩm wɛɛngẽ. D ka paama sãn pa na n namsa mama, d na n kosame tɩ y vẽneg y menga yʋʋr tɩ d bãng bã sõma. Mam yʋʋr la madame Ouedraogo ne Zungrana Naomi. Ah d'accord. Ayo, d pʋʋsa yãmb ne waoongo tɩ a papa sẽn da togsa d na n lebg n wa waame tɩ d paam bũmb wʋsgo. Papa, d nongame n bãnge yãmb yaa pasɛɛre wala d sẽn me n yeele pasɛɛr n da ka rogd ne la. Rẽ wã yãmb yɩ yãmb kosa sugri yɩ karen-biiga. Alors maan Wẽnnaam tʋʋmda tɩ Wẽnnaam wa bool yã tɩ yaa pasteur dũnna. Yãmb sugrã kosg yɩɩ wakat bʋgɔ la tũu ne bõe? Bon, yaa 1964 la mam bãnga Jésus la tũu ne mam baaba wã sõngre bala b wa n boola Ramong wẽnd-roogã yel-gɛta yembre sẽn yaa mam yɛsba yʋʋra la a Sõmpidi n yeela tɩ yẽ sẽn gɛsa yãmb karengã yaa sõma bala yẽ sẽn da pa rat bũmbo a pa rata biis na n wa kẽ weoogo walla kẽ rãam yũubu yaa yõond n namsd nin-kẽemã. Bala yaa rẽ sota y tɩ na n dɩka maam ne m kẽem soaba tɩ b boblge wẽnd-roogã la wakat kãng la yel-gɛta bilgda. Mam da lama baoor n kelgd b tɩ nin-kẽembã pĩnd b sã n da gomda fo pa tõe n tɩ pẽneg b n yãs n kelgdẽ ye. La mam bee alekaare n kelgdba n wʋmda a Sõmpidi sẽn maande t'a sa wa rɩ tɩ yɩga biisi a yãk n kõ ãdema a lebga zaala a pãnema kankang vãado n sẽgendge sẽn pa mam sũurẽ wã yɩ woto. Dẽn dimanche sẽn ta wa tõnd dɩka taab n kẽnge n tɩ kos sugri 1964. Ah d'accord. La a papa. Yaaba la bala wa bãmb ra bee korengã tɩ pʋgã bɩ bãmb ra bee tẽebã pʋgã? Bɔn, sã n yaa ne mam b sẽn wa n dog maamã, bãmb tuubem la maam n yɩ biig pipi biiga sẽn sɩng zu-lukre. Rẽnd tara kẽem dãmba, bãmb tara mos yʋya n yaool n deeg moɛɛm yʋya, la mam zu-lukrã yʋʋr la Idrissa. Bal yaa bãmb meng n kõ yãmb noore? Bãmb n kõ maam noore. Tɩ yãmb tõe n tɩ kẽ a Zeezi korengã. Voilà. Ok, yẽ wã yaa bõn-sõng wʋsgo. Papa, yãmb sugro kosg loogr poore, yãmb yaa bõe sũ-noog la yãmb paam yã, yãmb sẽn na n vɩɩmd tẽebã vɩɩm pipi? Bɔn, mam sẽn kos sugro, mam sũurã sɩd ra noomame. Pipi wẽnd-doogã pʋga, mam kõ tõnd sɛb tɩ d zãmse, la rasem a yopoe tɩ mam saa sɩngr sebra n boond tɩ bɩ tẽ Zu-soabã Zezi la yãmb na paam fãagra. Yãmb da zoe n karemame bɩ? Bɔn, mam da kẽesa mam école rurale 1964, tɩ tõnd da mi alphabet wã. Rẽ wã kɩtame tɩ sõnga maam tɩ mam dengame kẽemã tao-tao n karem n sa sebra, n da kell Wẽnnaam sebra, la yẽ me paoong yɩ goama. Wẽnnaam sebra paoong wa? Ya, ra yaa wakir pisi la ra pa tõe n paam ayi. Togs tõnd wa, la yãmb maana wãn n paame? Bɔn, yaa kʋdg tigim la tõnd kẽng 1967, tigim kãsengã, kʋdg soolmã tigimgu, la b yiise sɛba n zãme a zak naaba n koosd sɛba, la mam taame n get sɛba tɩ yaa neer sõma, tɩ mam yet n dat sebre mam tʋme mam ligd ye pa tat ye. Yaa sẽn ket mam poaasẽ wã gɩfã pʋg pa yeed wakir piig la a tãabe. Mam yeelame m sã n da bãngẽ, mam pa rɩt m ligdã n basdame wa ra sebra. La ned a yembr yã sẽn sok tɩ fo mi koreng la a biiga, tɩ mam yet n miime. A rɩka sebra n lake n yet tɩ mam karem yẽ n sa. Bãmb bao zĩig n kõ yãmb bal kɔa? Wala, kõ mam t'a leb n lak zĩiga to tɩ mam karem, t'a leb n lak zĩiga to. A pusga la a da wẽnem ne yãka a pisi võogo n yao n yet mam dɩk n kẽnge. Mam wudgo ne sũ-noog n tɩ togsra mon karsamba pasteur Pierre Ouedraogo, vʋʋsda ne Zu-soabã, pa leb n bee ye. Donc yaa kʋg-maas biiga, mam zoe n tɩ togs bãmba tɩ b na n pʋg maam n wa n wa yetɩ tɩ yaa pasteur Jacob. Yaa rẽ la mam pa yãas n sok yãmb yaa ãna. Aye, sũurã sẽn noomã yaa tɩ la tãm zoe n tɩ togs n pasteur rẽ. B ramong rãmba sẽn ta neb a tãab n tũ karsaam n wa n yet tɩ yaa pasteur Jacoba, la bãmb n da yaa pɛla tɩ b ra boond tɩ pɛla Jacob, Jacob Kaboore. Bãmb n kõ maam Wẽnnaam sebr 1967, décembre 1967. Ok, ayo, yaa sõma. Yaa yãmb yeelame tɩ yãmb sugr kosg yaa 1964, yaa bũmb sẽn dat n ta yʋʋm 15 la zaka n ye wa a taa woto. Wala, rẽ wã yaa sõma wʋsgo, yaa sõma tɩ d bãnga a mama rãmb nengẽ me sẽn yɩ to-to. Mama, d na kosame tɩ d rat n bãnga yãmb sẽn kẽ korenga sẽn ta wakat ninga. D'accord, mam yẽ paama zu-noog n dog korengã pʋgẽ, mik n baaba rãmb tẽebã pʋgẽ, la tõnd da kẽenda lame bala. La b wa n yeelame tɩ a baa fo sãn dog korengã pʋgẽ, yaa tɩ la tɩ fo kos sugri. Rẽ tõnd me wa yãka yam n kos sugri n deeg a Zeezi wa d Zu-soaba, tɩ ro koreng pʋgẽ pa yetɩ yẽ la fãagra ye, rẽnda fo me yãk yam n kos sugri. La tõnd sugrã kosgo yɩ 1973. 73? Ah oui. Papa, mama, 73 korengã a no-kẽndrba a noogã la d ka mi kɔa a ne rũnnã yãmb getame tara yaa wãn wãna? Pĩnd korengã yẽ sɩd a ra noomame koe. Tõnd ra yɩ tɩ sẽn ta kilomɛtr 15 n kẽngd wẽnd-doogã, yaa kʋdg wẽnd-doogã bala, wẽnd yen tõnd da kẽnd be. La b sã n kẽnge, yãmb kẽeda korengã n yi. Kilo piig la zaka yaa ne no bɩ? Yaa ne no, rẽ tɩ weem sẽn da bee n zomdẽ la no beoong bala. La sã n kẽ korengã. Haya n yi yãmb lebd n kẽ zaabr koreng yɛsa hal tɩ sɩda yaa noogo. Dal sã n yi yibeoogo, wat n yaa zaabr la? Yaa yʋng bala. Tɩ yaabs me ka? Ayɛ, tõnd d wakat kãng tɩ tõnd sɩda nongd mensã yaams ka koe. Ayɛ. Gese. Sã n tɩ kẽ korengã yibeoogã, tõnd tõe n yi wakat kẽer yi neere le lebg n kẽ zaabr yi wala 17 heures sẽnega tɩ ned fãa kuli. Ok, yaa sõma. Papa, d miime tɩ yãmb sẽn wa n paama fãagra tɩ yaa bi-bɩɩga, yaa sũ-noog meng menga. Yãmb tẽebã vɩɩm sã kãnga bara rẽ tɩ yãmb sɩd yaa sũ-noog meng menga, sũ-noog vɩ-paalg la y paam yã. Yãmb vɩɩmã, tẽebã vɩɩm, yãmb en tant que bi-bɩɩga, a rag n yaa wãn wãna? Sɩda tõnd mam tõnd n kos sugrã, mam sũurã ra nooma ne a zu-korengã kɩtame tɩ yaa wa madame sẽn togsda. Tõnd sã n kẽng wẽnd-roogã pʋgẽ, tõnd nengẽ wẽnd-roogã ra pa zãre ne tõnd zagsã ye, zemsa 3 kilo bɩ yaa 4 kilo. La tõnd sã n kẽnge, korengã sã n yi wĩntooga, tõnd le paada wẽnd-roogẽ wã, soit d bao tɩɩsã tẽngã n zãmsd sebrã, yaa sebrã korengo, n leb n ta zaabre, n leb n kẽ zaabr korengo, n yaool n yi n kuli. La d sɩd ra loee ne korengã. La korengã sẽn kis bũmb ning fãa, tõnd sɩd yãka yam bal n yet tɩ d na n maana a woto bala. Y na n sakame? D na n saka woto. Kẽn wa Wẽnnaam goama. Wa Wẽnnaam goama. Ok, yaa sõma. La yãmb yam yãkr ning yãmb sẽn yãk tɩ na n maana Wẽnnaam tʋʋmda, bi-bɩɩg sẽn dɩka vɩɩm n kõ Zeezi, yãk yam n na n maan Wẽnnaam tʋʋmda. Bala mem tɩ sã n be korengã pʋga, d tõe n goma wala koe-mooneg yelle, tẽebã vɩɩm la tʋʋma yaa ka tɛka. Yãmb yam yãkra tɩ maan Wẽnnaam tʋʋmda sã kãngã, a yɩ wãna wãna? D kell n paa ramong be bɩ kẽnga zĩiga to? Ayo, mam kẽnga Côte d'Ivoire 1969. La sẽn deng tɩ mam kẽng Côte d'Ivoire, b wa n yãka yam n na n wa zãms kʋdg rãmba koe-moonego, tɩ nebã tõe n kẽ zags zagse n sõs ne nebã n moon koɛɛga. Mam rẽ tɩ mam tara weefo, n baaba ra raa weefo n kõ maam. Mam baa 67 tɩ mam tara weefo, n baaba raa weefa wa kɩr 95. T'a yaa wed paal bɩ? Aye, pa paal. La baasg sã n wa? N baasg ra fɩɩnda. Rẽnd neb nins sẽn da wat n na n zãms nebã koe-moonegã, yaa n baaba lebende minengu sẽn da yaa laogengã p paas n baaba Daniel Compaoré. Mam togd b rãmbã fãa pa leb n beẽ. Bon, kẽer me ket n beeme, la pasteur Samuel Yãmbeoogo. Bãmb b yii wogd ka n wa n kell n maan wala théâtre buud sẽn na n wilgi yãk neb sul tɩ yaa wa zak rãmba tɩ b zĩnd. Yaa yẽl b da boond tɩ Bonne Nouvelle, tɩ yãmb tɩ ta n pʋʋse n yao tɩ yãmb wa n na n togsa a Zezi koɛɛga. Mam kẽngame tɩ ne m karen-saambã n tɩ zĩnd n kelga, la a sɩd paa mam zugẽ wã. Rẽ tõnd sẽn yik wakat kãngã pa kaoose, la mam loog Côte d'Ivoire. Mam sẽn kẽng Côte d'Ivoire tɩ zĩnda ne nebã tẽedb sʋka, la m zĩnda neb 69, 70, 71, n yaool n leb n wa yi beene n na n kẽng tẽngã to. M zĩnde Zenu la Vava, n yaool n wa yi be n kẽng tẽng sẽn boond tɩ Mangoro. Mangoro wã yaa Zenu la n soa, la be Zenu la ne Vava la Daloa tẽn-sʋka. Mam zĩnda beene. La mam wa n tɩ ta beene wã, tʋʋmdã sɩngrã yaa tɩ mam maana kiuugã tãab n pa mi wẽnd-roog sẽn be ye, hal tɩ mam sũurã sãam. Sãanda yĩnga? Sãanda yĩnga. A wẽnd-roog ra ka be beene. La daar a yembre mam wa ne ned sẽn wẽbg Wẽnnaam sebr n tar tão tão tão, tɩ mam yik n zoe yɛka t'a yet tɩ wẽnd-roog bee sẽn ta kilo a yoob ne mam sẽn be wã. La yẽ sẽn yi wã me le taa kilo piiga. Rẽnd mam segla yopoe dimaas n gũ wã tɩ tõnd kẽng Mangoro. La tõnd ta beene wã ra yaa ned salo pʋg la b ra maanda. Zak pʋgã bala. Zak pʋga buud sẽn boond tɩ gorse la goro. Rẽnd ra pa yit nebã a nu ye. La bilf sẽn paase 72, mam tolg n nog n taa tẽn-kãng. Awa. M ta beene wã, mam me sɩnga koe-moonego ne Burkina bɛɛmba. Nebã wa n paasdame wa sɩng nebã nuwã, nebã wa n paasame. Tõnd me wa n paamame tɩ moosã tar sugr kosgo tɩ tõnd tar koe-moonego dimaas raare. Tõnd yit n kẽ campement rãmba n moon koɛɛga. Mercredi yaa tẽngã raar-raare, tõnd yãsda tẽngã sʋka n moon koɛɛga. Tõnd ne gorsa a tãabo tɩ d moon koɛɛga, tɩ mam me moon moore, tɩ bãmb me moon b buudã goama d talla a woto d wa tɩ zãnde. Yãmb pa paam n bãng buudã goam la? M da moonda koɛɛga meng ne buudã goam. La mam yi be n wa ka wa rat n ta yʋʋm pista ne zaka ned ka be n tõe n leb n gom sã n yetɩ bal boog bɔ yaa Wẽnnaam mam pʋʋsda yãmb barka. Gakli bali yaa tõnd baa Wẽnnaam. Kazambali wã la tõnd baa Wẽnnaam. Gakli bali Wẽnnaam sẽn n ka saabo la b goama a woto. Woto me sɛkame. Tõnd da nan ka wʋm kada. M da moonda koɛɛga ne buudã goama tɩ ket n tara b Wẽnnaam sebr n karem ne. Là, c'est bien. Ok. Canal Vim koɛ get ka yel tɩ rũnnã wã sɩdem sɩdmã d na n paama Wẽnnaam barka tɩ papa sɩd wa ne kaset sẽn sɩd na vẽneg yã tɩ tõog n paam Wẽnnaam barka. Rẽ kotame tɩ Wẽnnaam paas b pãnga la raood wakat fãa tɩ b tõe n yãag tɩ d woto tɩ Wẽnnaamã yʋʋr paam waoogre. Papa, bɩ gome ne tõnd wa sẽn kẽng taoora Wẽnnaam tʋʋmda Côte d'Ivoire, yaa bõe kaset la yãmb tara yãmb sẽn zĩnd beene n tʋme bala? Mim tɩ yaa been n poor mosã la yãmb yaool wa kẽng école biblique. Yaa woto. Yãmb tõe n goma ne tõnd tʋʋmda Côte d'Ivoire sẽn yɩ to-to wãn wãna a yɩ to bɩ nana? D'accord. Bala 1967 à 68, mam da rat n deega koom lisgu. La yãmb pa reeg koom? Aye, mam pa reeg koom lisgu yir ye, tɩ b ges n tũus bɛd-bɛda n lis bãmb n raa tõnd n bas tɩ tõnd pa ta ye. La Wẽnnaam sõngra, Wẽnnaam yella sɩd loe mam sũurã pʋgẽ. Rẽnd mangoro wã mam paam tɩ ba-biis nins mam tɩ paam beene wã yaa Ivoirien bãmb paam tɩ mam wa mi sebrã korengã la m tõe n gom frãnsã bilf wã a kell n sõngda bãmba tɩ mam deesd noor n togsd buud taaba. La sẽn wa n kẽng taoor bilfu, moosã kota sugr wʋsg n paasdẽ. D wa n paamame me tɩ gũrem dãmba ko-sugr sẽn ta bãmb pii ne zaka tɩ bãmb sʋka neb a tãab n tar pagba aya tɩ bãmb n kos sugra leb n paasa tõnd raoodo tɩ tõnd na n sɩng n fota n koɛɛmã n me rogem yɛɛlba ye sã n yaa Haute-Volta koreng pa maan ned ro-gãagẽ ye. A pa kela la bãmb wa n pa rat n kelga y tɩ la tɩ mam yã Burkina bɛɛmbã tɩ tõnd na n kɛ mooda la d maane n tɩ zãnde tɩ b fãa yaool n na n sak n kẽ beene. La ne Wẽnnaam sõngre, wẽnd-doogã fɩɩgame tɩ d wa me fotã koɛɛma n leb n me roogo n pila ne moodo hal tɩ wa ta 1973 la mam reeg koom lisgu. La mam wa na n lise, mam zãmsa neb a yiib koomã lisgu, karen-biisã yiibu koomã lisgu. Tɩ yãmb meng ra nan ka reeg? Ayo, la mam dɩkda goremda n karme n lebg ne moore n zãms bãmba tɩ tõnd tũ taab n tɩ reeg koom lisgu. Jeune la a yembr yaa pasteur dũnna rũnnã n tʋmd kʋdg soolmã tɩ d yaoog n kẽng taoor wotone. La 1974 m wa yir n wa ra sũurã sebra bedra a mam paam yẽ wã ay. Tʋʋmda lebga nana. Mam sẽbda yẽ n wee faa tɩ tõnd kẽed campement rãmba haya la raar-raar fãa yaa tõnd koe-mooneg raare yɩ woto hal tɩ nebã wa kot sugr n lebgd wʋsgo. M tẽed mam wa na n wa école biblique rẽ tɩ mam basa wẽnd-doogã n ta neb koabga la pisi. Na n wa école la karen-biis sẽn yi be n kẽng école biblique n leb karsam dãmba, b yaa wʋsgo, tõe n t'a yoobe mi sẽn taa naas meng n be kʋdg soolmã n tʋmne la neb a taab me be Côte d'Ivoire n maan Wẽnnaam tʋʋmda. Yãmb sɩnga Wẽnnaam tʋʋmda koe-moonegã tɩ ra nan pa kẽng école biblique? Ayo, 72 bala. N gei. Yaa koe-mooneg bala. Gom ne tõnd wa rẽ yĩnga tɩ zã wẽnd doog wotone, rẽ yĩnga yaa wala bõn-zu-loɛɛ la yãmb tõe n sege sẽn kẽed ne tẽngã rãmb vɩɩm ne yãmb sẽn yaa Burkina bɛmba, yaa bõe kaset la yãmb tar sẽn wẽnd wa yɩ zu-loeese tɩ Wẽnnaam yiis yãmba? Zu-loeesã yẽ, yãmb tata zĩini tɩ b tʋʋd yãmba koe-moonegã pʋgẽ, y tata zĩini tɩ b pẽgd yãmba, la pẽgrã pa pẽg sõngã ye, aye, yaa maan yam bala n sãam weere la wakat n wa n zĩnime tɩ tẽngã rãmb yiisb waoongo, waoongã yo la a gɛ pag pa yãt waoongã ye, sã n yã a fo kiidem pa tõe n t'a rasmã a naase la dimanche la bãmb yiisd waoongã n saoodẽ la karenda taabã yẽ paga b wẽnd-woto la tõnd wẽnd-doogã pa pag ye, b maka rẽ n na n wa zab ne tõndo tɩ tõnd saam-biisã yeel tõnd tɩ yaa tɩ sẽn yaa Ivoirien ne taaba, tõnd lebg tõnd mam saglg moosã tɩ b ra kẽng ye, b sẽn yet tɩ b na wa pãba tõnda, tõnd da kẽng ye tɩ bas bãmb ne b yelle. Wa dimaasã koreng. Dimaasã korengo t'a m yɛɛl b ye a tõnd me na n kii ne d saam-biisã sẽn yaa Ivoirien sã. Donc sẽn yaa Zeezi yella, pa Côte d'Ivoire yelle, yaa Zeezi yelle. Yel-kãngã me sãn da paam tõnd Haute-Volta wakat kãnga, ay a na n dɩɩ tõnd wa rẽ wã, tõnd pa na n lebg n basd saam-biise tɩ bãmb kũum yaa tõnd kũum. Tõnd ra bee wẽnd-doogẽ wã n yɩɩndẽ hal tɩ b sũ n wat ne b zab teedo la b sẽn wa n kolg tõnd pa yɩɩd 500 mètres bɩ 200 mètres, zabr no-koeemd n yik bãmb sʋka tɩ b tʋ taaba n zab taab n lebg n sẽege. Wẽnnaam paasa yella bõe yĩnga paga feebe wã soaba yẽ yiime n wat dimaasã n yã waoongã t'a saood yẽ ne a bi-puglo tɩ baa fɩ pa maane tɩ b loba yaood t'a zãgs. Bãmb bee wẽnd-doogã pʋgẽ. Bãmb bee wẽnd-doogã pʋgẽ, yaa pag sẽn sɩd ra nong Wẽnnaam rẽ n kɩt tɩ lebg yãnd wãsã tɩ b yet tɩ korengã na n ninga bãmb waoongã yãnde, yaa rẽ la b sẽn da wa n na n zab ne tõnd la tõnd ra pʋʋsdame la d ra yɩɩnẽ n pãbd gũmbe rãmba hal tɩ sɩd zẽkdẽ tɩ yɩɩla menga tõnd sũurã ra noomame, yaa Wẽnnaam menga n paas zab kãnga kɩt bãmb meng wẽneg n zab taaba, kẽer tɩ b ra wa, kẽer tɩ b wa, donc b pa zems taaba, tõnd kelgd ba tɩ b lebg n teesdẽ rẽ wã tõnd pa tʋl n val dimanche korengo la waoongã sao kiuug tãabo. Ayo, yaa sõma yõ, yaa kaset sẽn sɩd tar pãnga sẽn wilgd tɩ tẽebã Wẽnnaam sã n sɩng bũmbu baasdame, rẽ sẽn tee Wẽnnaam la gad Wẽnnaamã, Wẽnnaam n zabd n kõ tɩ b kamba, yaa sõma wʋsgo. Papa, d na n kẽnga tao-tao woto wã yãmb boolgã tɩ pasɛɛre, yãmb yaa pasɛɛr dũnna, yaa ko-moanda, boolgã yɩɩ wakat bʋgɔ? Bõn, boolgã mam sẽn wa sɩng tʋʋmdã 1972, Wẽnnaam da gomda ne maam bõn-makr pʋsẽ la 1980 wã, yʋʋm 63 sẽn looga la mam wa n kẽ kãadem, mam ne n pagã kẽ kãadem ne taaba la tõnd sẽn maan mariage, rẽ tɩ yaa pasteur Zõgna Salmon da be Ramongo, a pagã reesa no-reesgo prophétie yetɩ Daniel, fo lebda Côte d'Ivoire la f na n waame, f na n lebg n waame tɩ boolg n be fo zugu, boolg n be f zugu. A m yeelame ye n mii tɩɩre la mam sẽn da tuk pʋʋga, mam da yeela Wẽnnaam mam pa rat tɩ b yao maam tɩ mam tʋm Wẽnnaam tʋʋmda ye. Yãmb sẽn zoe n gomda yaa wala y sã n wa lebg wa pasteur? Sã lebg wa pasteur, rẽ mam na n yãas n manega n pʋʋga bool la m sakem la m na n manega n pʋʋga sã n lebg sõma tɩ mam tõe n koos n paam wa 3 millions yʋʋm fãa wala yɩɩd woto. M da tara 13 hectares et demi café et cacao ye rẽ wã ra yaa pʋ-bedre. Yɛrɛ wã m na yaool n kẽnge tɩ m sã n wa bɩ mam menga yãkd m paoongã n maan Wẽnnaam tʋʋmda, wala yet tɩ b rɩk Wẽnnaam pʋɩɩrã n yao maam. Yẽ soaba ra yaa yãnd ne maam fas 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 fas. Rẽ wã n kɩt mam yãa sẽn sɩd maneg pʋʋga la tõnd wa école biblique 83 wã, la tõnd wa école biblique 81 wã, octobre 81 la 83 la bãa yik mam paga école biblique sũur bãaga sɩd yɩ toogo. Tõnd talla woto hal tɩ tõnd wa yi 85 tɩ bãagã pa sa ye. Daar fãa yaa logtr yire. Bon, la wakat kãngã nebã yeelame tɩ fo pa n gese tɩ m yet ayo, mam sẽn yeel tɩ m na n lebg n waame wa kɩɩm wẽnd-doog ning mam basa, mam na n pid sem kaoola. Rẽenda be mam zugẽ wã tɩ mam pa rat n maan kaool vɩɩs ye, tɩ mam mao la Wẽnnaam wa wilge maam bala tɩ fo tʋʋmda yaa Burkina Faso ka. La mam da kell n maoodame yem sakame la m rẽnda m kẽnge la m wa. Donc 86 tõnd sã n seglg n na n loog bãagã lebd n yikame, sã n yik yaa yelle tɩ bãmb tõnd sẽn sa école biblique n yii n nan ket ramõngã tɩ mama Suzɛn Wẽnnaam wa n wilge pʋʋsg pʋgẽ tɩ fo tʋʋmda yaa ka Wẽnnaam ratame fo tʋm Burkina ka. La Wẽnnaam leb n vẽnega maam me la yiib n soaba mama Suzɛn n be Sarɩya wã wa n tʋmame tɩ b bool maam, mam wa tɩ m kẽng tɩ Côte d'Ivoire yaa bõe yelle tɩ m yeele mam ra zãada wẽnd-doogo la m yeelbame tɩ m pa na n paka ye, yaa rẽ yĩng n kete mam dat n pidsem kaoola. Ad mam Wẽnnaam wilge maam tɩ fo tʋʋmda yaa ka, t'a m yet n mii tiire la m na n kẽngame la m wa t'a yet tɩ zĩiga yẽ sẽn yã wã yaa centre pʋgẽ, yaa centre tʋʋm n zoe n tʋʋmd be la yẽ pa mi sẽn yaa bõna ning tʋʋme la b me ro paal centrã pʋgẽ la yaa pa wẽn taoore Jean pa wẽn-taoor président, tõnd président kʋdga yẽ n tall maam n tɩ zĩnig be n yet m tʋm ka. La mam me yãabã pʋgẽ président pa wẽn-taoor sɩd talla maam tɩ kẽes roog pʋgẽ n yet mam zĩnd ka n tʋm. La mam zĩnd n kẽ roogã pʋgẽ taabla bureau sẽn be beene wã, mam yã foto yaa Rinvi foto, a leben foto, baba Philippe na sõng bãmba. M yaoog n pa bãng bãmba, n bãnga a leb ne la n pa bãng bãmb ye, la bãmb foto fãa la mam yã yaa bõe tɩ bõe rẽ t'a sẽn kẽ n yet mam kẽ wã a lebg n looge rẽ zugẽ la mama Suzɛn sẽn n leb n bool n leb n confirme woto la yeelame tɩ zĩigã yẽ yaa centre kʋlre la yẽ pa mis yaa tʋʋm n tõnd be la yẽ pa mis yaa bũmb ning. Rẽnd 86 tõnd waa yalgdo bãagã sẽn leb n yik tɩ mam lebga rẽ wã mam sakame yem na n tʋma ka. Rẽ wã mam kẽng tɩ yã nin-kẽemã yembre pa leb n be baaba roamba koka sẽn zĩnd kĩu tɩ b tall maam tɩ wilg tẽngã yembre gũ-moogo tẽngã rãmb deega maam présidente délégué rãmba fãa tɩ b sake tõnd tɩ moona koɛɛ beene la yaa b sẽn na n yãk raar n maan tãn-koɛɛmã, tãn-koɛɛmã foob kete rasmã tãabo bãagã yeb n yɩ pigb a wẽnemã yɩɩga pĩnd tɩ b yet tɩ rẽnda tõnd wa a yalgdo yɛsa. Rẽ la tõnd waoongã 87 la rẽ tɩ bãagã sẽn na n yika bãagã sẽn yik bãmb école biblique wã 83 wã a kiuugã yembre la Côte d'Ivoire weoogã rɩ bugum n dɩ bugum n dɩ weoogã fãa a rɩ mam pʋʋga n dɩ ka maan mam sẽn da ko n bas n yet tɩ sã wa ta tuso tãab bɩ b koos la ra tõe n t'a yolg kobsi 100 kilo wã kobsi so-soosã yoob n kao kamaana la b sã n wa kaood n yel get bãn zĩ n sẽgd kamaana woto hal tɩ zãn-roogã wa pit pap tɩ sẽn kees n wʋka menga tõnd pa tõog n wʋsa n sa ye. Bon, rẽ tõnd yãa toogo. Tɩ bugmã kell n Bugmã rɩɩ pʋʋgã fãa. Mam da tee bũmb ninga wã, bugmã rɩɩme, pagã ka laafɩ. Mam da rat n kẽng Côte d'Ivoire, pa tõe n kẽnge. La 86 tõnd n zĩnde yalgda neb a yiib n kos sugri. B rãmbã meng reega koom lisgu n da kẽed gʋngẽ wẽnd-doogã. D'accord, ok. Yãmb goma wʋsgo papa, d na n basame tɩ vʋʋs bilfu tɩ d bas tɩ paam n gese Wẽnnaam pẽg la waoogd yɩlle la d yaool n le wa paam ye. Ok. Pendant des jours de maladie, j'ai attendu mon ami Jésus, mais il n'est pas venu. Je suis Lazare, celui qui est mort. Ça fait 4 jours que je ne suis plus du monde des hommes. Je sais que mon corps sent déjà. Je sais que mon corps est lié de bandes. Je sais que la pierre a fermé l'entrée de ma tombe. Mais mon histoire n'est pas encore finie. Mon histoire n'est pas encore finie. Mon histoire n'est pas encore finie. Je suis sûr, mes sœurs Marie et Matt me pleurent. Elles sont seules et leur avenir m'inquiète. Je ne supporte pas pour mon corps cette limite que lui impose le tombeau. Je suis certain qu'il y a du monde rassemblé pour moi. L'âme de Dieu m'a fait une messe des morts. Mon ami le politicien a fait son beau discours. Le poète a fait pleurer par ses jolies phrases. Mes amis ont rappelé des souvenirs. Les vieilles femmes se sont habillées en vêtements de deuil. Mais moi, Lazare, je refuse que mon histoire finisse ainsi. Je me souviens, dehors là-bas, j'ai un ami. Il a compassion des malheureux. Je sais qu'il donne la vue aux aveugles. Je sais qu'il fait marcher les paralytiques. Je l'ai vu ressusciter les morts. Il se souviendra de moi, certainement. Mon histoire n'est pas encore finie. Mon histoire n'est pas encore finie. Et puis j'entends Lazare, Lazare sort. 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 Enfin, j'ai pas eu tort de croire en lui. Voici mon ami le plus fidèle. Il est juste à l'entrée de la tombe. Et puis j'entends Lazare, Lazare sort. Lazare sort. Lazare sort. Enfin, j'ai pas eu tort de croire en lui. Voici mon ami, le Fils de l'homme. Il pleure d'amour pour moi. Il te faut sortir de ta situation négative. Oui, si le Fils t'a... Canal Vim koɛ getba, yãmb ka yãnde rall rũnnã. Yaa d baaba pasteur Daniel Ouedraogo sẽn yaa aumônier sẽn be hôpital yalgdo bãmb la d sẽn sõsd ne rũnnã ne d ma madame Ouedraogo. Rẽ yaa bãmb kaset la yãmb sẽn paam tɩ b vẽnegd yãmb woto. Rẽ papa, yãmb yeelame tɩ yaa neb a yiibu n kos sugr hôpital la yaa? Yẽ yaa 86. 86 la rẽ tɩ yãmb nan pa sɩng tʋʋmda? Aye, rẽ meng tɩ a tʋʋmda yãoogã meng yaa 1987, bala 87 a tõnd lebg n wa yalgd n wa maan kiuug n naase la pʋsʋka. Yãmb tõe n goma ne tõnd tʋʋmda sɩngda bɩ n yɩ to-to bɩ tũ wãn wãna? Tõnd sẽn wa n ta beene wã, raar a yembre mam sũurã sãamame t'a m sok Wẽnnaam yaa wãna tɩ mam ra maan yãmb tʋʋmda tɩ m pa kẽng école biblique n wa école biblique sak yãmb noor n wa n sa tɩ weer ka n tʋmd yãmb tʋʋmda raar fãa yaa bãas woo bãas woo bãase tɩ mam be ka yaa wakat kãng la m wʋm koɛɛs sẽn yeel yaa: Daniel, fo sẽn be zĩig ninga, fo tõe n maana mam tʋʋmda. Yaa rẽ la mam yik n sɩng moon koɛɛga ne bãad rãmba la m pʋʋsd bãad rãmbã yĩnga la tõnd wa mikame tɩ pʋʋsgã Wẽnnaam maagda bãad rãmba taaba. Yãmb pʋʋsdb rãmb yĩnga? Tɩ mam mi yaa sẽn sok Wẽnnaam yɛla mam paga bõn la baasgɔ mam ket n kẽngda taoore mam sẽn dag n da minim koe-moonegã tɩ ra yaa m tʋʋmdã m ket n kẽngda taoore. Rẽ wakat kãngã log-toɛɛmbã yãka yam yet tɩ sũurã b na n tʋma la Abidjan mam paga Abidjan t'a tɩ maan sũurã opération. Ra yaa sũ-zabre? Ra yaa sũ-zabre tɩ pa tõe n tɩ p ka ye. Rẽ so tɩ b maan examen rãmbã fãa la tõnd gũud sɛba tɩ wakat kãngã mam me bee be n pʋʋsd bãad rãmbã yĩnga la m moon koɛɛga yell tʋʋmda sɩngr yɩ a woto la mam da pa rẽ tɩ wẽnd-roog ra ka be tõnd da pa mam mi sige wakat kẽere n kẽ catholique wẽnd-roogẽ wã n maan pʋʋsgo hôpital yalgda. Ayo, tõnd da pa tar wẽnd-roog ye tɩ m sokd yaa wãn tɩ moẽmbã misr beeme, catholique wẽnd-roog beeme, yaa wãn tɩ tõnd wẽnd-roog ka ka la baa ne rẽ fãa ay ka wat mam yamẽ ye la m sãn sig fãa m kẽngda catholique wẽnd-roog wã tɩ kẽ n pʋʋs Wẽnnaam la m lebg n yɩ wakat kẽere zõgna la m wat n maan korengo. Ok, d na n kẽnga tao-tao tɩ wakata sẽn ka waooga tɩ yãmb ra yeelame tɩ b ra maana sɛbenda na évacuer a mama tɩ tʋg n tɩpe la yɩ wãna wã tõog n kẽngame bɩ? Ay, kẽnda pa tõog ye, kẽnda ket tɩ rasmã a naase b yeela tõnd tɩ a pa tõe n yeelg nasaarã wã fũu n kẽ Air Burkina ye tɩ yẽ yaa impérialisme fũu la rẽnda faaso dãnfani wakat kãng tɩ révolution wa log-toɛɛmbã fãa ra pa yeen fũ-peelse ye lebga faaso dãnfani wã la b fãa kɛp ra yɛra y tɩ la tɩ mam zoe wa 7h30 n wa ra sũnda fũugo be n ket tɩ b sẽ n'importe comment a na n poog n yeelge paam n kẽ sɩlga a looge sẽn da na n yãaga wã reega billet d'avion rãmba a yiibe fãa yaa kẽnda ket ra yɩt bala la a bool n yeel tɩ b seglg tɩ ra yɩt zaabre ambulance sã na n wa rɩka paga Abidjan fãa yaa prêt a reega argent de poche billet rãmbã fãa reegame yẽ sẽn boola woto a zaab kãng bala la russe yembre yaa nasaara yẽ n loogda woto n kẽ sãmbrẽ wã n yi le lebg marsayɛr n wa sẽn waa la sẽn yetɩ madame a na n contrôle madame n ges la sẽn contrôle a roog n teega a sɛɛga n kẽng tɩ téléphone colonel Wandaoogo n yẽnda yaa médecin chef ad paga bũmb pa tara dɛ n dat n kẽng Abidjan t'a wa rẽnd docteur Wandao yik zakẽ wã ne zaabra n zoe n wa hôpital n wa ta n sika n maana télécœur, électrocardiogramme, radio bõndo yaa examen rãmb buudu la sẽn maana ne bãmb sɩng n maan tɩ be dossier wã paa yembre a linge bãmb fãa t'a yeel tɩ kẽnda na n vaalame. Donc zaab kãng raoob n bool n yet tɩ b seglga major yeelame ad b vaala kẽnda a sũurã sãamame a leookr yaa tɩ ka ça c'est quelle bêtise n rʋ yĩngr fãa. Donc rẽ wã yɩ woto la vẽk n beooga. Docteur sẽn wa visite wakate, major ra rat n kell n gom n sõngame tɩ ned ninga b sẽn yãka t'a yãag paga log-to kãng kell n paam zu-noog n looge tɩ yẽ explique n maan tɩ bie daa fãa maaname, sɛba maaname. La docteur wa n daoog yeel yaa maama évacué, yaa maama annulé. Mam yeel n bala, le pasteur est là, il prie pour les autres malades, c'est pour cela que Dieu a guéri sa femme. Bãmb fãa maana constat ninga mam da tʋm beene wã. Ma docteur sãn be gagde, sãn yã bãad tɩ yaa kɛnga la sẽn zoe tɩ pasteur tɩ b wa. Am sãn yiim, sãn leb n wa sɛb n wa tɩ b rata maam service kãnga, b rata maam service kãnga tũu ne rẽ tɩ mam bãng hôpital la service rãmbã fãa kɛpɩ tʋʋmda yɩ woto. Rẽ b lebg n ye gãnega tõnd kiuugã yembr n na n gese na n le yikembe. Ayo, kiuugã ye wa taame tɩ pa le yik ye. Rẽnd ned ning sã n pa tõog n kẽnga wã, a sũurã sãamame, bala yẽ ra paam n deega argent de poche. Rẽnd Wẽnnaam maana tõnd neere. Yaa wakat kãnga tõnd sẽn be log-tʋra yire la log n tall conseil national tɩ b gome tɩ ad bãmb wʋmame tɩ pasteur n be log-tʋra yire pʋʋsd bãad rãmbã yĩnge a yɩ tɩ yɛ tɩ kotg soolmã pasteur Etienne zõmdem yãmbeoogo, yaa bãmb n da yaa kotg soolem président wakat kãnga, tɩ bãmb yetɩ yaa bãmb pasteur a yembre. Yaa wakat kãnga la logengẽ wã b yeende sãn pa Wẽnnaam wakato tɩ Wẽnnaam rat tɩ b maan bũmb hôpital la. Rẽ président pa wẽn taoor kell n kɩtame t'a Samuel yãmbeoogo gʋls ministre na n kos zĩiga, b wẽneg n leokame tɩ mam ket beene. Rẽnd tõnd sẽn yi log-tora yir b wa n kõ tõnd sotr kuilɛ, tõnd ta kʋdga pa yãn kaoose tɩ laoongã tʋma pasteur Jean Charles la pasteur Samuel yãmbeoogo tɩ b wa kos kʋdg rãmba tɩ b rata b karen-saambã sẽn zĩnde ka wã tɩ a wa sɩng tʋʋmda tɩ bala bãmb me tike bũmb ning sẽn maan ka wã n kos zĩiga la Wẽnnaam kõb lame. Rẽ wã bãmb gos ne ra n sak n sa wa bãmb ratame tɩ mam wa lebg n sɩng tʋʋmda yella yɩ woto tɩ b yaool n na n taas feme wã koɛɛga. Yaa 12 août 87 la wẽnd-roogã pipi kugro reglgo tɩ b bool maam tɩ m yi kʋdg n wa tɩ feme wã fãa bala b sẽn kõ b kõ feme wã fãa rat tɩ wẽnd-roogã yaa fédération wã fãa. Ok, yaa sõma wakata na n wa paooga tõndo ka rẽ yaa bũmb wʋsg la d rata mama d na n wa waame la d na n kẽnga taoor bilfu n kelga papa tɩ y kõ tõnd kaset ninsi bala tʋʋmda Wẽnnaam sẽn bool yãmb la b kõ yãmb hôpital tɩ yãmb maan tʋʋmda beene wã d nongame tɩ wala yaa tʋʋmda yãmb sẽn maan beene sẽn yaa to-to la kaset ning yãmb sẽn tare sẽn kẽer ne tʋʋmda pʋga. Bõ, tʋʋmda tõnd moonda koɛɛga ne bãad rãmba la d pʋʋsd b yĩnga aya la d sõngd b ne saglgo bala tõnd yaa neb kẽer sẽn mi wa be tɩ b sũur sãame hal tɩ bãmb mensã rat n yãgs b vɩɩm. Mam sẽn seg bãmb rãmba ka tɛka n saglba tɩ Wẽnnaam sõng bala m tẽrame tɩ bãada yembre ra yãka yam na n koɛɛ neda la yẽ me koɛɛ menga. La yẽ yaa bãada. Yẽ yaa bãada. Yẽ mengã ra b rat n wopeer la koɛɛgã sẽn wa n ta maama mam manega yel-kãnga n sõs ne tɩ log-toɛɛmbã meng ka bãnge la sɩd sakame yet fo sãn maana woto a yaa wẽn-tũud ra pa be mɛrka korengẽ la yaa wẽn-tũud sora to wẽn-tũuda la mam sõnga lame n yet fo sãn maan woto ad fo na n kẽ bug tẽnga ra maane. Rẽ wã Wẽnnaam sɩd sõngame tagsgã yẽsẽn da tagsda pa yɩ boto b wʋpɛɛra lame a paama laafɩ n kuili. Yõ sɩd yaa sõma wʋsgo la a woto wã yãmb nebã maanda wãna n kẽed ne sugr kosga. Yaa a wãn wãn la yãmb bala y yeelame tɩ neb wʋsg kota sugr hôpital la tõeme tɩ kẽer meng rũndã rũnnã sɩd yaa Wẽnnaam tʋm-tʋmdba wala yãmb tõe n togsa tõnd sugr kosg sẽn mi yaa to-to bɩ? Bõ, tõnd tara neb a tãab sẽn kos sugr beene n yaa pastɛɛr dãmb dũndã rũnnã. La tãabã fãa tara b licence en théologie. Yem menga kẽnga nasaar tẽnga n tɩ kareme n wa, la fãa yaa sẽn kos sugr ne maam loktora yire tʋʋmdã pʋgẽ. Sãn mi n get woto, est ce que yãmb pa mi n tar wa n paam wa zu-loees ne log-tɛɛmba bɩ yãmb sẽn sõngdba problème ka be? A yenda kis maam, a yenda pa rat n puk nifã n yã maam me. A yeelame meng tɩ yẽ sãn da yaa la chef de service, mam pa paam noor n kẽ bãmb service wã tɩ m pʋʋsdame tɩ m gomda a Zeezi yelle. Ay, mam pa mi. Rẽnd mam wa n paama Wẽnnaam sɛba, ay, n yãk Wẽnnaam sebr n tɩ kõ Bible en français. Rẽ yẽ ne Wẽnnaam n wa n seg taab ne yongo a ro-gãagẽ wã ha tɩ y wus walle tɩ yella sẽn pak yẽ to-to wã, yẽ wa n pa tar zĩis na n põs n yi n fãaga meng ye. La yẽ wʋma koɛɛg yetɩ boola Zeezi, boola Zeezi. Rẽ wã yẽ yãa sẽn zĩ pʋgẽ wã n bool Zeezi wã noor ka tɛka beoogã sẽn yʋʋn-kãng bala yẽ sẽn neka yẽ mikame tɩ yaa zãmsd pʋga tɩ yẽ yaool n yik mosã tɩ pɛlenga yɩgda. A pa sak n togs yãmb yella sẽn yɩ bũmb ning ye. A togsame, yẽ bugum n kok roog tɩ yẽ ra be roogã pʋgẽ. A soaba ket n vɩɩ ne rũnnã n yaa tẽed rũndã rũnnã. Rẽ wã yẽnda yikame, yẽ wʋma koɛɛs n yeel n yaa pĩnd dɩk f vɩɩmã n kõ a Zeezi tɩ yell n na n wa fo zugu la fo pa n tõog n yɩɩ la Zeezi yaoog n tõe n fãaga fo. Rẽnd yẽ n vẽ beoog n wa tɩ yaool n rɩk biib n ning mam kõ yẽ wã n na n karem. Yẽ sẽn karemã a lʋɩ passage zugu sẽn sɩd gom fãagrã yelle tɩ yẽ vẽ beoog n wa pa yã maam ye. Bãmb ra be deuxième étage, a yetɩ ra bɩ tɩ mosã a yãa maam mam be service a to t'a couloir wã t'a tool n paas service wã n bool mam: "Pasteur, viens." Tɩ mam wudg n kẽnge t'a yetɩ mosã mam yãka yam n na n kosa sugri la n sɩd kos sugrã a sɩd gada a tẽebo, a reega a koom lisgu, a sɩd ket nong Wẽnnaam rũndã rũnd. Yẽ me paama namsgã tẽebã pʋgẽ a sẽn kos sugro la a pa bas bala yẽ ne Wẽnnaam sega taaba. Wẽnnaam zabda zabre. Voilà, wakat kẽere neb kẽer mi yeelame tɩ ay pastɛɛrã modgd bãad rãmbã kẽedb kɔ tõnd pa modgd ned wɛ, tõnd togsdb la Wẽnnaam yella la a soaba sã n yãk yam n yet'a ratame a kota sugr neb n kos sugri sugrã kosg après wẽneg n maan kaalem kẽer kos sugr yibeoog n ta zaabr n maan kaalem n kɩs ka set wa pag a yembra yẽ wa na a kosa sugr ne yibeoogã la sẽn ta zaabr na n maan kaalem a boola a sɩda yeta yaa n pʋʋsa sɩda wẽnna taas tɩ karsam sãn da be ka a ra na kos t'a le pʋʋsa yĩng n paas tɩ ges tɩ Wẽnnaam tʋma malɛk rãmbã yiib tɩ b wa na n dee t'a Zeezi malɛk rãmbã tũudo Zeezi la yẽ loodem la a sɩda ra maan sũ-sãange yɛ a goamã yɛɛsa bãad rãmbã taabã sẽn be roogã pʋgẽ beene wã tɩ tõnd wa lebg n ta wa ay bãad kãense yeelame bãmb pa mi a Zeezi sora yaa woto ye tɩ nebã yiib yeb n dɩk b meng n kõ a Zeezi yã wã yaa kaset rẽ wã a ka ne modre bõnd sebrã yeelame t'a ka ne pãnga wala noore la yaa ne Wẽnnaam sɩɩga Wẽnnaam n maand b raabo baa tõnd tʋʋmdã yẽ tõnd yaa tʋʋm tɩoogo la yaa Wẽnnaamã n tekd sũuri yaa Wẽnnaam n wat ne neda a Zeezi Kirist pʋgẽ. Bark Wẽnnaam d pʋʋsa papa pasteur Daniel Ouedraogo bar kʋsgo ne kaset ning yãmb sẽn dɩk n kõ Canal Vɩɩm Koɛɛg gɛtba Wẽnnaam paas y pãnga mama d na n lebg n wa sɩnga sõsga ne yãmb mosã wa d mim tɩ tũ ne yãmb ka laafɩ wã tɩ Wẽnnaam na n boola a papa tʋʋmda hôpital la tɩ b sɩd kẽngã taoor tɩ yaa sõma tʋʋmda yaa tʋʋm kãsenga mama d mim tɩ wakat kãng tɩ yãmb gãe ne toogo ka mi sẽn yaa to-to la yãmb sẽn paam laafɩ t'a papa be tʋʋmdã pʋga yãmb yãagda papa wãn wãna tɩ b tõog tʋʋmdã pʋga. Bon, mam n paam laafɩ tɩ d fãa lebg n wa waoogd ka tɩ b sɩng tʋʋmda sɩd pa nana ye. La tõnd me maan dar pãng sẽn tõe tɛka ne bũmb wʋsgo n sõngd b la d yãagd b tʋʋmdã pʋgẽ. Pipi d mim tɩ bũmb fãa pʋgẽ yaa pʋʋsgo n yaa bũmb fãa taoore. Rẽ wã tõnd me pʋʋsda Wẽnnaam b yĩngã wakat fãa tɩ Wẽnnaam yãagd b tʋʋmdã pʋgẽ. La baa ne rẽ fãa pʋgẽ me sagl kẽer me beeme tɩ tõnd me mi sagendba sẽn na yɩl tɩ fãa yɩ sõma. Yaa woto. Ok. Bala d mim tɩ wakat kẽere a papa tõe n wata retaare yʋʋn sogse tõd beedo yẽ fãa yẽ d mim tɩ pa nana ye. Sã ne yẽ soabã yẽ pa wakat kẽer ye tõe n yeelame tɩ wakat wʋsgo sã n yi kẽng hôpital wã a bon wakat kãng tɩ sɩngrẽ wã yẽ tɩ tõnd koambã sɩdra yaa bõoneg me tɩ mam mi n pa neb yiri tɩ bãmb kẽngd beene. La wakat kẽer me mam me tũudame n kẽng wakat ninga tɩ d me tɩ gilmde la tõnd me yõdgd n pʋʋsda Wẽnnaam koamba yee wa tɩ pʋʋsa papa yĩnga tɩ Wẽnnaam sõng b tʋʋmdã pʋgẽ tɩ b le lebg wa ne laafɩ. Tõnd me sɩd yõkda Wẽnnaam sɛɛga tɩ b yeelame fo wala bãmb yeela fo me sẽn be zĩig ning fãa tõe n maana Wẽnnaam tʋʋmda. Rẽ tõnd me pʋʋsda Wẽnnaam b yĩnga tɩ b kẽnge la b lebg n lebg wa ne laafɩ. Tõnd me tʋʋmda yaa woto. Ayo yaa sõma wʋsgo d pʋʋsɩ la barka sã n pa wakata sã n pa na n sekd yĩnga la pa gũuse na n wa lebg wã paasd lame. Papa d kẽng tota tɩ d wakat sɛɛme d mim tɩ wakat kẽere yãmb tõe n mi wa seka wala bãad rãmb kẽer tɩ pa nana ye. Haya la baasg zãnga Wẽnnaam sẽn yãk la Wẽnnaam sẽn data ka menem ye. Alors y tõe n paasa wala bõe kaseto sẽn kẽed ne wala conversion rãmbã wɛɛngẽ. Bon, tõnd pʋʋsda Wẽnnaam barka vole yemba la bãmb gãnegre bũmb ning sẽn wa tõnd wa pʋʋga la sẽn re bugmo mam da tagsdmã la yẽ la sẽn lʋɩ koom pʋgẽ mosã na n maana wãna. Donc m tẽedame tɩ yel tɩ tõnd wa tõog n tʋmda yalgda yaa ASC national la présidente madame Yameogo Mesiline b sẽn wa n kos tɩ mam lebg wa maan tʋʋmda maana yʋʋm tɩ mam nan pa tõe n ta ka ye la Julius kẽer n da bee sẽn kẽed ne sẽn na n sõng ne mam vɩɩmã yelle. Rẽnd Wẽnnaam kẽngame tɩ gom ne ASC wa présidente n wilge bũmb to-to yaa la yẽ yãabã pʋgẽ a yẽ sokame tɩ bɩ sõng tɩ n tʋmda sẽn dat n wa yalgd tɩ a pa tõe n ta wa rẽ bãmb yik n tɩ togsa lagengo sã n yaa ligd yelle bɩ bas passeurã ta wa tɩ ASC na n gesa a sõngr yelle yaa bãmb ASC national la n yã yãab kãnga tɩ tõnd tõog n wa tɩ tʋʋmda sɩnge la sã tɩ taka ket n yaa ASC wã bãmb n kɩt lagengo tɩ lageng reparti n sõngd maam kiu-kiu tɩ n paam essence ligdi n tõe n déplacer. Wẽnna barkba wẽnna paas paoongo. Ok, y tara bõe n na n paase tɩ d mim tɩ témoignage rãmba kaset ka tõe n sa ye. Témoignage rãmbã yẽ yaa wʋsgo la d na wa nindaare n leb n wa baase la m tõe n paas bũmb bilfu yaa kamba a yiib yaa Pol ne a Zã mam da rɩkda bãmb tɩ b mi n tũud n kẽngdẽ la b ra noma maam yʋʋre tɩ gũud n par kĩngã tɩ m watẽ. Mam sã n gilem wa tɩ b reeg n korga n zãad n tɩ gũud maam par kĩngẽ wã b sã n yek maam zĩiga tɩ mam ye paam dʋʋn tɩ tarẽ bãmb na n tɩ gũube n tã wa 21 heure tɩ mam yaoog wa paam b beene la m tẽed raara yembr menga mam dɩk b lame n watẽ n ta mam tõnd yõsg hôpital la d yãa camion sẽn tab neda soaba ra rɩka a biiga la mam sẽn yik n tĩimda mam basa kambã ne montɛɛra la m zoe n kẽng n tɩg n tike soab n na n pʋʋse t'a a soabã ra pʋʋsdame n yaa Zeezi fãagmã t'a m tɩ tike n pʋʋsdẽ la biiga sẽn da rɩka mobile tabga biiga zugu la mam yĩmame tɩ mam kambã ra tũudame tɩ bãmb yã sẽn gɛtẽ rẽnd yʋʋn-kãngã a kambã paama namsgo raoome maam le boole wẽnd-roog ninga sẽn kẽeda tɩ b na n wa la m lebg n pʋgẽ kẽng urgence wã n bas kambã be tɩ b tɩ rao tɩ sɩng tɩ pʋgɔ la zu-boko yẽ me maana kaalem zaab kãng bala t'a m yaoog n lebg n na n tẽ tɩ mam basa koamba n sora zug hôpital la noore bãmb me yãa sẽn ges kũumã woto wã. N wa n ta yire yʋng-kãngã yaa yɛɛsgo tɩ tõnd na n leb n pʋʋs Wẽnnaam mam kambã yĩng rẽ wã moosã yeelame tɩ gõod togsda sẽn dɩ la pa togsda sẽn yã ye rẽ wã o mono-rĩ wã a pa nana ye. Tõnd yã yɛl wʋsgo la d kẽna zĩis wʋsgo. Wẽnnaam leb n sõngame tɩ pak aumônerie rãmba province rãmbã fãa pʋgẽ tõnd tara aumônier rãmba sẽn pake la a fãa yẽbgra yaa sẽn yẽbg ne a yalgda la Wẽnnaam tũnug bõn-kõng n leb n pagse aumônerie rãmba zĩis toɛ-toɛ. Yaa sõma wʋsgo ayo wẽnna kell n lʋ taoore n paase pãng la tõore. Mama yãmb kãadmã yaa sẽn taa yʋʋm 60 woto bala wala Wẽnnaam barka pʋga yãmb paama sẽn ta kamba wãna? Wẽnnaam sõngre d paama kamba nu kom-dibile tãabo pʋgsadba yiibu la yaa bon yagem na yaa yembre ne bi-pagã yembr bal na nanda la bon kamba nu wã sɩd yɩ Wẽnnaam sõngre sãn pa rẽeda yaa kamba yiib tãa sẽn deng mam n ka laafɩ la weera sẽn ka wã Wẽnnaam sã n wa kõt wakata tũ. Poorẽ wã d wat n tik zĩ-kãngã. D'accord, koɛ ka be ayo d na n pʋʋsɩ la bark nanda ayo d na n le wa segle le wa sõng tɩ Canal Vɩɩm koɛ gɛtba leb n paam bũmb woto. N yaa woto. Rẽ wã Wẽnna paase pãnga d ka mi koe-baasdg ne. Ayo tõnd koe-baasdga d pʋʋsda CVK bark wʋsgo ne Canal Vɩɩm koɛɛg kelgdba CVK LVD d mim tɩ bãmb fãa kelgdame Wẽnna paas b pãng la tẽebo tõnd me n kɩt kaseta yaa sẽn na paas neb a taab raoodo la tɩ nebã me tõe n bãng aumônerie sɩngre rẽ wã Wẽnnaam na ning tʋʋmda barka la ning kelgdbã barka tɩ yaa kelgr n wat ne sakre la wat ne tẽeb me. Yaa vẽenega ok ayo d pʋʋsɩ la barka tɩ d mim tɩ kaset ning y sẽn kõda tɩ d ra zoe wʋme d pa tõog n ta pʋ-sʋk ye rẽ wã Wẽnnaam sã n le pak sore d na le paam tɩ Canal Vɩɩm koɛ gɛtba leb n paam bũmb sẽn na n sõngba rẽ Wẽnna ning y barka ne Canal Vɩɩm koɛɛg tao dãmba yʋʋre d pʋʋsda yãmb bark wʋsgo mama ayo d pʋʋsa barka Wẽnna paas y pãng la tõore tɩ bee sɛɛg n ket n sõngd yaa woto bala wala Wẽnna bark fãa. Tõnd me pʋʋsda yãmb barka. Yaa woto Canal Vɩɩm koɛɛ gɛtba ra la d na n teka d sõsga ka-rũnnã leb n kõ taab sɛka nindaare Wẽnna bark fãa a Zeezi maasem yĩnga. Amen.